Game ni kemana kita? Akan kita masuk, saya mana kita? Saya akan kita. Kasih. Oke, ada. Mana? Kita. Salah. Daniel, kalam kerana serius. Samsi. Musa nice good. Ama sarjun firbai. 다 ready. 가시브. 네. 서만. 야, kontanlo. 네, ready. Wah, sabar. No. Ma biyo nai nala, ma biyo nai lai. Oh, nih ma bilai. Gotaw, marbol. Okrub nango. Roh. Okrub nanga. Oh, deh. Nih lang na hijung na. Eki. Nih. Godan bosorni samosaw marbol lanane bisor kharnango. First, second, third janango. Jaino derhayo bisorno secondar. Mota-moti daw moनगोन 3 kg, 2.5 kg, 2 kg. बेयाव गेलेनानै बैसिम सहैनांगौ, फास सहैनांगौ आरो मार्बलखौ खोलैनो मोननाय नङा बास दे गोदान बोसोरनि दाव बादायलायनाय होदों बेरागुरियावहाय एसे बैसो जानाय हिनजावफोरखौहाय रेडि बायसे सहैनांगोन दे खिन्थु खननानै दिखांफिननानै थाबायोब्ला जानाय नङा बेनिफ्राय स्टार्ट फास्ट गैला Hey, fast. Second. Third. Waiting third जाबाय. Video sudah. Next. Gol pasnya 2 kg nomor daya 2 kg coba. Arjuna Sobika Musahari 2 kg coba. Abawan dalam musuh पहले ये बाबा कबरे बाबा फुंनिफ्राय लानानै बे समसिम गेलेनायाव गिर्जायाव जानायाव गासैयावबो बाहागो लानाय बायदिहाय